Арай биирдэ иистэнньэҥ туос тобоҕо хаалбытын быраҕыан аһынан сүүтүк саҕа кыракый иҕайчааны тикпит. Бэркэ таптаан олорон, оҥо быһан ойуулаан, оһуордаан, кылынан тутаахтаан, өссө быыкаайык үрүҥ көмүс чуораанчыктаан биэрбит уонна күн уота көрбүтүнэн тахсар уҥа диэки долбууругар чорооннору, кытыйалары, чохоолору кытары ууран кэбиспит. Ии, барахсаны! Тоҕо да кырачаанай? Тоҕо да үчүгэйкээнэй? Диэн иһиттэр бары сэргии ымманыйа түспүттэр. Ыаҕайачаан үөрэн сэгэс гыммыт, кини бу үтүөкэн санаалаах иһиттэри өссө тугунан эрэ үөрдүөн баҕарбыт. Онтон өйдүү түһэн, үрүҥ көмүс чуораанчыгын тыаһатан, кылыгырата-кылыгырата үҥкүүлээн дьиэрэҥкэйдээбит. Иһиттэр ону көрөн, ис-истэриттэн манньыйан, мичээрдии-мичээрдии тула эргийбиттэр, үҥкүүлээн түөрэҥнэспиттэр. Көмүс сытынан дылгыйар улахан үс атахтаах чороон. Тукаам, сэрэн, алҕас сиргэ төкүнүйүөҥ, кырачааныҥ бэрт, көрбөккө хампы үктүөхтэрэ. Һыллыый, кэл, бу мин аттыбар тур. Түһээри гыннаххына ойоҕоспунан бүөлүү түһүөм. Диэн өр туттуллан хараара быһыытыйбыт кырдьаҕас кытыйа сыҕарыс гынан биэрэ-биэрэ ыҥырбыт. Ити курдук ыаҕайачааны иһиттэр бары үөрэ, таптыы көрсүбүттэр. Күн аайы иһиттэр бары аналларынан ас кутуллан сандалыга ууруллаллара, араас сэһэни, кэпсээни истэллэрэ, ыалдьыттары да маанылыыллара. Арай кырачаан ыаҕайачаан эрэ туох да туһата суох курдуга, долбуурга ууруллубутун курдук турара. Кини онтон санаарҕаан барбыта. Ону көрөн кырдьаҕас кыытыйа үс атахтаах чороону кытта солбуһа сылдьан киэһэ аайы остуоруйалыыр буолбуттара. Ол кэмҥэ ыаҕайачаан остуоруйаҕа кэпсэнэр күлүмүрдэс ыраас уулаах, күп-күөх үрдүк халлааннаах дьикти кэрэ дойдуга тиийбит курдук сананара. Онно уйаара-кэйээрэ биллибэт киэҥ дуолу кэрийэ айан тыала көтөрө. Араас бэйэлээх дойдулар, сирдэр-уоттар бииртэн биир элэҥнэһэн ааһаллара. Эҥин араас саҥалаах, тыллаах-өстөөх, таҥастаах дьон ардыгар ыллыыллара, ардыгар ытыыллара уонна куруук тугу эрэ үлэлииллэрэ. Дьэндэспит таас дыбарыастар, туос ураһалар оһуор курдук ойууланан көстөллөрө. Ыаҕайачаан ону барытын илэ хараҕынан көрүөҕүн олус да баҕарара. Санаатыгар итэх халҕан аана аһан таҕыста да, ол дьикти кэрэ айан салҕаммытынан барыах курдуга. Биирдэ ыаҕыйачаан ол санаатын кимиэхэ да эппэккэ таһырдьа тахсарга санаммыта. Киэһэ иһиттэр бары утуйбуттарын кэннэ аа-дьуо сыҕарыйан долбуур кытыытыгар тиийбитэ, кыл быатынан тутуһан, сэрэнэн сиргэ түһэр санаалааҕа. Ол кэмҥэ кырдьаҕас кытыйа дьарҕата көбөн, аанньа утуйумуна уһуктан кэлбитэ. Кини ыаҕайачаан туохха санаммытын сэрэйбитэ. Ыаҕайачаан сыыһа туттан сиргэ түһэн эрдэҕинэ кырдьаҕас кытыйа хантан ылбыт сымсата эбитэ буолла, кинини тоһуйа хабан ылбыта. Ол эрэн бэйэтэ хамсаммыт күүһүн уйуммакка сиргэ сууллубута. Ыаҕайачаан кырдьаҕас кытыйа сылаас сымнаҕас иһиттэн ханна да төкүнүйбэккэ чуораанчыга эрэ барбах кылыгыр гыммыта. Оттон кытыйа эрэйдээх, онто да суох элэйбит кытыыта эмти баран ойоҕоһунан дьиим-дьураа суоллана түспүтэ. Кырдьаҕас кытыйа ыарыыланан ыардык ынчыктаан ылбыта. Ол эрээри ыаҕайачааны куттаамаары улаханнык саҥа таһаарбатаҕа. Ыаҕайачаан бастакы куттаммыта ааһаат ааһыыта Оо, эбэккэ, мин ол таһырдьа тахсыахпын олус да баҕарбытым дии, эн тоҕо миигин туттуҥ? Тоҕойуом, билигин таһырдьа тыалар даҕа бэт. Ханна барыаҥый? Тахсаргын кытта тыал көтүтүө, аны хараҥаҕа ким баҕарар хампыктээн кэбиһиэ, тулуйа түс, өссө да эрдэ. Кырдьаҕас кытыйа ыаҕыйачаан чуораанчыктаах тутааҕын көннөрө-көннөрө өйдөтөрдүү эппитэ. Ыаҕыйачаан тугу да утары этэрэ суох буолан, үөһэ тыынан кэбиспитэ. Ол эрэн кини тахсан барар санаатын син биир ыһыктыбатаҕа. Сарсыарда кытыйалаах ыаҕайачааны ылан төттөрү долбуурга уурбуттара. Арай биир күн ыраахтан айан киһитэ тиийэн кэлбитэ. Кини дьиэлээхтэри кытта сандалы тула олорон мас чохоолорго кутуллубут сүөгэй үрүҥнээх итии чэйи иһэ-иһэ сэһэн эгэлгэтин тардыбыта. Сарсыныгар бараары туран айан киһитэ долбуурга турар кыракый ыаҕайачааны көрө түспүтэ. Ыалдьыт сэҥээрбитин көрөн дьиэлээхтэр ыаҕайачааны киниэхэ бэлэх биэрэллэрин эппиттэрэ. Онуоха ыалдьыт Көр, оҕолорбор бэртээхэй диэн кэһиилээх буолар буоллум, доҕор. Кыысчааныгым туллугум үөрүө да үөрүө. Диэбитэ. Дьиэлээхтэргэ махтал үөһэ махталы этэн, ыаҕайачааны ылан үрүҥ көмүс ойуулаах дэйбиирин угугар түспэт гына ыга баайан кэбиспитэ. Долбуурга турар иһиттэр бары кырачаан ыаҕайачааннарын аһыйбыттара. Ол эрээри кини баҕа санаата туолан ыраах барар буолбутуттан эмиэ да үөрбүттэрэ. Тукаам, чэ, кытаат, үчүгэйдик сырыт. Барыта алгыс курдук буоллун. Тоҕойуом, ыаҕайачаан, мааныланар, далбарданар үтүө дьол тосхойдун. Дьону үөрдэр, манньытар аналгын толор. Дии-дии үс атахтаах чороон толору кутуллубут кымыһын дьалкылдьытан ыла-ыла алҕыы хаалбыта. Ыаҕайачаан бу күҥҥэ дылы ыаллаһан турбут эрэллээх доҕотторуттан арахсан барарыттан эмиэ да ытамньыйа сыһар. Ыраах айанныыр ыра санаата туолан эрэриттэн эмиэ да уйуһуйа үөрэн, кыл дэйбиир угуттан эйэҥэлии, далбаатыы тахсан барбыта. Айанньыт атын холунун дьиримин чиҥэтэ тардан, таһаҕастаах бэрэмэдэйин иилинэн баран, ыҥыырын үрдүгэр дыгас гына олорон иэйбит быһыыннан муннун анныгар барбах кигинэйэн ыллыы-ыллыы суол устун айанната турбута. Үрдүү курдук халлааҥҥа күн уота чимириччи тыгара, айан аргыс тыала уһун-уһун суол устун бүппэт сэһэнин сэһэргии, оту-маһы суугуната урут түһэн сүүрэрэ. Барыта дьикти, кэрэ, сырдык этэ. Чуораанчыктаах ыаҕайачаан олох диэн уһун айана итинник салҕаммыта. Күнүн ахсын күн көрүүтэ, түннүкпүтүн сыылытан, дьиэ сырдаан сандаарар, мин оҕом онтон.